Om Swastiastu. Titiang, Ni Putu Nadia Pradnya Putri Brata, saking kelas 12 MIPA 2, jagi mapuisi sane mamurda Ngwerdiang Taru. Ngwerdiang Taru olih 12 MIPA 2. Semeng matangi Hyang Baskara, nyunarin buana sami. Kasarengin antuk pamargin Sang Bayu, kasiratin antuk kricikan i toyan pancoran. Teduh, landuh rasa di kenehe. Nika sampun lintang akudang warsa. Kewanten sane mangkin mabalik, buanane ngansan panes ngebara, tukad lan telabah sampun cemer, toyane kutek tur latek. Napi malih maweweh antuk iduratmaka, ngebah taru-taru sane ageng, pinaka pawiwit toyane, toyan danu sayan ngidikang, toyan tukade tambis tusing magintulan. Nyat latig wantah i batu wenten ring tukade. Ngiring mangkin sareng-sareng mautsaha, wit saking nanem taru asiki, gumentos sayan-sayan ngakehang, yen tan iraga sane pacang nglestariang, sira malih sane patut nuntun, mangda sida mawali i taru ageng, pinaka wit toyane sami. Dumadak. Om Santi, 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 Om.